Par défi, elle célébrait les suicidés, les comprenait. Elle roule encore une main arrogante sur son vélo, de l'autre elle tient un chapeau de paille fleuri sur un siècle de paradoxes, sans perdre sa boussole. Elle ne savait rien faire d'autre. Par une froide inquiétude, miette par miette, des paysages connus, la marqueterie des champs en lanière, la trame des bocages verts semés sur la page, des plaines tendues, des arbres pleins de noix, trembleront devant tous, glisseront hors de vue, comme les Indiens des paysans sortiront de leurs réserves, nous serons troublés. Tapis, négligés, planqués, éclipsés, ensorcelés, masqués, enterrés, dissimulés, interdites, camouflées, dérobées, couvertes, cachées, battues, abolies, enfouies, refoulées, perdues, disparues, des territoires immémoriaux, reviendra-t-elle à elle-même? Dans la première neige pointe encore le rouge ultime d'un géranium. Sa résistance prend les allures du mystère de la prière. Si le silence craque pour couper l'hiver en deux, vous avez tout fait pour ça, c'est bien de votre faute, si je me souviens de vous. Vous m'aviez monté un beau grand bateau, vous m'aviez fait de bien grandes vagues. Si le silence tombe pour couper l'amour en deux, vous avez fait tout ça pour ça, c'est bien de votre faute, si je me rappelle à vous. Si le silence passe pour couper le monde en deux, vous avez tout fait pour ça, c'est bien de votre faute, si je me colle à vous. Si le silence coule pour couper le jour en deux, vous avez tout fait pour ça, c'est bien de votre faute, si je me parle de vous. Si le silence rampe pour couper la poire en deux, vous avez tout fait pour ça, c'est bien de votre faute, si je me moque de vous. Si le silence veille pour couper le cœur en deux, vous avez fait tout pour ça, c'est bien de votre faute, si je m'éloigne de vous. Il y a une belle histoire sur ce poème. C'est un poème que j'ai écrit devant une table où il y avait une nappe de dentelle, des médaillons cousus ensemble. Est-ce que vous m'entendez? Oui, tout à fait. Et j'ai construit j'avais une peine d'amour, et j'ai construit ce texte en regardant la nappe et en reproduisant, inspiré formellement par les médaillons de la nappe. Et je ne savais pas si c'était un poème ou une chanson. Alors un jour, j'ai mis le texte dans la poche, je suis sortie sur une rue piétonnière à Montréal et j'ai vu à une table un compositeur que je connaissais, qui était célèbre, mais à qui je n'avais jamais parlé. Et quand je suis arrivée près de lui, j'ai dit voici, j'ai ici des mots, des phrases. Je ne sais pas si c'est un poème ou une chanson. Il a dit écrivez-moi votre numéro de téléphone sur la feuille, et je suis rentrée chez moi. Et une demi-heure après, le téléphone a sonné et il a dit c'est une chanson. Voulez-vous l'entendre? Voulez-vous l'entendre? Et c'est devenu une chanson, un grand classique, un grand classique au Québec. Ça dit si le silence tombe pour couper l'amour en deux. C'est une très belle chanson. Et le chanteur s'appelait Jerry Boulet. Un rocker. Et il disait on n'était jamais supposé s'être rencontrés parce que d'abord on était deux générations, il me voyait comme une méchante féministe. Ça s'est défait, cette image, il l'a défaite.
puisqu'on a bien travaillé ensemble après très souvent. Mais C'était... c'est peut-être l'occasion de rappeler pour le public qu'en plus du théâtre et de la poésie, vous avez écrit des chansons parmi les plus grandes interprètes québécoises. Vous avez écrit des chansons pour Pauline Julien, vous avez écrit des chansons pour Louise Forestier, qui sont des chanteuses connues de façon internationale. Donc la chanson fait vraiment partie de votre vie. Oui, parce que il y a des choses qu'on peut écrire qui peuvent être dites, mais il y en a d'autres. Il y a des sentiments qu'on ne peut que chanter. Par exemple, si vous allez au Mexique et que vous entendez ce que chantent les Mexicains, ça ne peut pas s'écrire, mais ça peut se chanter, et ce qu'ils chantent, c'est maman, maman, pourquoi t'as oublié ton petit bébé? Maman, maman, pourquoi tu m'as laissé grandir? C'est assez extraordinaire parce que c'est toujours le fond. Les chansons qu'on aime le plus, c'est les chansons tristes quand on est jeune. Et on ne sait pas alors que cette peine qu'on a, ce goût qu'on a pour les chansons tristes, que ça représente le deuil que l'on fait de l'amour de sa mère. C'est on aime ça, et on ne sait pas ce qu'on soigne en écoutant ces chansons-là. J'ai découvert ça au Mexique. Vous parliez tout à l'heure de Lise Boucher, vous parliez de métamorphose. Vous disiez que dans ce dernier recueil de poèmes, vous aviez au fond constaté des métamorphoses. Et moi j'avais l'impression qu'il y avait aussi quelque chose qui était de l'ordre d'un fil, comme une continuité tirée à travers le temps. Parce qu'il est beaucoup question du temps aussi dans ce recueil-là. Oui, c'est vrai. Ouais. Du temps qui passe. Ouais. Oui. Mais le temps, mais maintenant, ce n'est plus le temps qui passe qui m'inquiète, c'est le temps qu'il fait. Ici, il fait chaud. Oui, c'est bien. Ici aussi, très chaud. 40. Mais notre santé, tout à coup, se met à dépendre du temps qu'il fait, en même temps que du temps qui passe. C'est assez intéressant comme une grosse aventure. Vous parlez de la vieillesse dans ce recueil aussi. Oui. Oui. Oui, parce que c'est une autre, parmi toutes ces vies que nous vivons, il y a à un moment donné, on arrive, on atterrit, ou on débarque sur un autre territoire, où tout est changé en nous et dans le regard des autres. Et c'est on est obligé d'aller très très loin en soi pour savoir qui on est devenu, parce que je peux vous garantir que presque toutes les personnes qui ont 80 puis 90 ans puis 100 ans s'imaginent encore avoir 20 ans. C'est très difficile de ne plus avoir 20 ans. C'est plus facile de les avoir, de savoir qu'on les a plus physiquement, mais mentalement, le cœur ne connaît pas la limite de le cœur ne connaît pas nos âges. Le subconscient ne tient compte absolument de rien de tout ça. On devient comme... C'est très, très... c'est une grande, grande aventure parce qu'il faut ou s'unifier, ou prendre de nouvelles forces, s'inventer de nouvelles règles, ou s'abandonner. Mais si on aime la vie, si on veut profiter encore de vous, de la haute rue, c'est fantastique de se donner des outils pour y arriver. Et c'est une lutte très positive et très enivrante. Est-ce que cette lutte-là et ce décalage que
vous êtes en train de décrire, le décalage entre le corps et le cœur et l'âme, est-ce qu'il suscite parfois chez vous de la colère? Parce qu'on parlait de colère tout à l'heure. Non. Cette fois, non. Non, parce que elle serait inutile. Elle serait inutile et il y a une fatalité. Il faut la contrer le plus possible. Et c'est pas par la colère, c'est par... là, c'est par l'amour, c'est par... il y a beaucoup de tendresse. La quête est différente parce que... Et la colère ne vient que si quelqu'un te dit que tu es inutile parce que tu es vieux. Alors c'est là où... C'est toujours les mêmes moments où surgit la colère. Les moments où surgit cette colère très saine et très belle. C'est quand quelqu'un essaie de ne pas tenir compte de nous. Et ça, c'est la plus grande des luttes, de pouvoir s'affirmer et de pouvoir continuer à dire je marche, je regarde, je vois, je comprends, je lis, je danse. C'est une grande aventure. Oui. Je crois qu'on serait tous extrêmement heureux ici si vous vouliez bien nous lire un ou deux poèmes. D'accord. Moi aussi, ça me fait plaisir. J'aime ça lire. Ah, super. Alors, entrer sans frapper, la vieille assise. Elle fait le deuil de ses deuils. Vaccinée contre la glace noire, tout désir assumé, sans désespoir et sans démission, elle se réjouit d'entendre encore les cloches de Sainte-Madeleine. Parfois, elle dirige un orchestre inventé, un concerto pour violon de Bach. La musique la remet en ordre. Elle peut être finie, mais pareille au temps et à l'espace, sans bornes ni frontières, laissons-la tranquille. Prenons bien soin de nous. Quand je serai moins vieille, j'ai perdu mon texte, je vais le retrouver. C'est le plus beau. Quand je serai moins vieille, un soir, je ne rentrerai plus. Par les rues, je partirai. La peur pointue me griffera le foie. Dans un puisard, je jetterai mes clés une à une. Ce sera le début de l'été, avec sa petite herbe verte, un loup sur les yeux, je me coucherai dessus. Entre les plis de ma robe, les utopies bien placées, j'accumulerai des années, rien qu'à tenir la beauté entre les doigts.